Fanny, oh, Vina ni. Siapa Vina ni? Sudah. Sudah lah pulang. Eh, je Fadil. Eh, Pak Wo, Pak pulang. Pulang, Pak Wo. Wo baru tibo. Sampai sini, Dek. Pak Wo itu ya. Nah. Waduh, waduh, Pak Wo. Ayo, dah lama dah. Tak bawa sini. Ndak nampak dia. Ndak nampak. Kok nampak, eh? Kok nampak dia nak tanya. Kecil aja lah nampak. Dia lihat dalam. Lambuik sana. Lambuik sana. Lambuik sini. Ha. Makan dah tu, apa lagi? Apa lagi makan? Sayur lah. Tambahan. Iyo, ndak ka sembarang urang. Itu malah buat minta tambahan di sana. Marah ni. Iyo. Dia lalai je. Siapa nah? Apa je kacik tu tak ada. Ha. Ada yang tak, ha. Muncang yang tak ni. Muncang yang tak, ha. Ha, ha. Yang tak putih apa saja, ha. Ha. Iyo. Baru cari. Iyo, bisa sabana. Oh, iyo, kopi. Iya. Penampilan kembali bersama kita dari kampung. perguruan silek Riak Danau. Selanjutnya kita lihat penampilan dari dunsanak kito dari